Ныртӕккӕ хи бахъахъхъӕнын уӕлдай ахсджиаг у. Уый фӕдыл коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ сарӕх сты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы автоколоннӕйы кусджытӕ ӕрвылбон дезинфекци кӕнынц ӕхсӕнадон транспорт. Фӕлӕ уал уый размӕ шофыртӕ сӕхӕдӕг ацӕуынц медицинон ӕркаст. Ацы хъуыддагмӕ ныртӕккӕ здахынц сӕрмагонд цӕстдард. Шофырӕн сбарынц йӕ туджы ӕлхъывдад ӕмӕ йӕ температурӕ. Уыимӕ ма сбӕрӕг кӕнынц, карз нозт хъӕстӕ у ӕви нӕ, уый. Дезинфекци кӕныны куыст цӕуы иу къуырийӕ фылдӕр. Автоколоннӕйы куыстуат хи хъарутӕй самал кӕны ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ. Автобустӕ ныссӕрфынц, хӕцӕнтӕ, шофыры руль ӕмӕ дуар. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы, ӕмӕ алы бон дӕр автоколоннӕй рацӕуы 45 автобусы, ӕххӕст кӕнынц 300 рейсӕй фылдӕр. Цалынмӕ хизын байдайӕм куыстмӕ, уӕдмӕ нӕм нӕ дохтыр алкӕдӕр проверкӕ кӕны, дезинфекцитӕ скӕнын байдайы автобустӕн. Мӕнӕ уӕд ауазынчат куыстмӕ. Сыгъдӕг кӕнӕм, мӕнӕ сӕмӕй дасӕй росубосу кӕнын афтӕ автобусыл.